Di ketika Allah ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia ke permukaan bumoe nyoe, di kala itu manusia sudah sangat amat jauh melenceng daripada ketentuan Allah. Ketika itu Allah pilih seorang wanita yang sangat amat mulia yang ada di Jazirah Arab bernama Siti Aminah. Meunan kana Siti Aminah, Allah geupeuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib, bukan dalam batin Abdullah. Rasa yang geupeuduek dalam batin Abdul Muttalib nyoe ialah rasa berkeinginan sangat amat kuat untuk geupeukawen aneuk gobnyan yang tulot, yaitu Abdullah. Luar biasa, yang rasa inilah setiap malam menghantui Abdul Muttalib. Abdullah hana geupike sapeue gaya. Cuman Abdul Muttalib yang geupeuduek rasa lé Allah Taala. Yang pada akhirnya, ibu bapak lôn tuan ban bandum, ya kan, ini bisa pertanyaan juga bagi kita. Kenapa Allah geupeuduek rasa nyoe dalam batin Abdul Muttalib? Kenapa? Karena Allah tahu betul bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia yang fana. Abdullah nyoe, abang ibu lôn tuan ban bandum, ayahanda Nabi yang mulia, beliau itu satu riwayat mengatakan berusia 18 tahun, tak lebih daripada 18 tahun. Nah, leubeh 18 tahun, kemudian Allah mengambil kembali, yaitu memanggil kembali Abdullah, ayah tercinta baginda Nabi kita. Nah, ya. Jadi, meunan kana rasa nyoe, makanya ibu-ibu, bapak-bapak lôn tuan ban bandum, malam nyoe, apabila dalam batin tanyoe ureueng chik na rasa ingin peukawen aneuk, ini pengingat daripada Allah. Nyoe meunyoe na rasa nyoe, ka trok watèe aneuk meukawen, peukawen, bèk peuteun. Hana péng mudang. Pokok jih peukawen. Peukawen. Pakon? Karena meunyoe han tapeukawen, tatakot meunyoe kon tanyoe paneuk umu, aneuk maté. Peukawen nyoe. Hana péng mudang. Hana le janda na. Dah. Itu. Jadi ketika rasa ini ada di batin Abdul Muttalib, geuhôi watèe nyan Abdullah, "Nak, nah lôn tuan ayah, maukah engkau?" Geujaweueb lé Abdullah, "Ayah, bila yang terbaik pernikahan nyan menurut ayah untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Nyan bèk Abdullah adik, meutanyoe meunyoe geutanyong meukawen gohlom habéh ka tapeu'oh ju. Ya kan? Dia Abdullah, bila perkawinan itu yang terbaik untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada. Akhirnya, dilamarlah ketika itu Siti Aminah. Yang datang melamar itu siapa? Apakah pakai selangke? Selangke kalau bahasa Indonesia jih peue dah? Selangkai. Peue selangke bahasa Indonesia? Perantara, perantara. Apakah ada perantara untuk melamar Aminah untuk Abdullah watèe nyan? Han. Kalau geukheun dalam kitab Surujud Dulam, langsung beliau berdua ini datang untuk melamar Siti Aminah. Calon linto ngon calon yah tuan. Nah, meunan. Datang melamar. Dah? Beutôi-beutôi jih kon. Hanya lagi jadi. Muka. Datang melamar, singkat cerita, mangat bagah tawoe. Singoh beungoh Seulasa, bah. Adi, geuteurimong tanpa ada hambatan sedikit pun. Wahab menerima pinangan daripada Abdullah bersama Abdul Muttalib. Alhamdulillah, singkat cerita, terjadilah akad nikah. Dengan singkat cerita, bak watèe nyan kakak ibu, adat di Jazirah Arab. Watèe nyan, watèe nyan. Adat di Jazirah Arab bak watèe nyan hampir-hampir sama dengan adat kon tanyoe inoe, apa? Kon adat tanyoe inoe. Tapi hampir-hampir sama ngon adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Hampir-hampir sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bisyai'. Tu muda lah. Apa semua? Nyan peue lom ya, Pak? Nyan peue, Bang? Kopi. Entah lagi video dah malam. Dia. Ban jalan kosong. Bit sakit. Ya. Ada, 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 kenapa, kenapa, kenapa? Lanjut silap gok mau biu. Dan hana peue-peue lé, Bang, hana peue-peue lé. Bandin, Bandin, bèk lé, Bang. Buyar gogo. Ayo, putih, Bang. Tak Bandin dua dia, Bang. Hampir-hampir sama dengan adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Tapi kon inoe, tapi inoe mungkin rab sama Aceh. Nah, ya, tapi watèe nyan, boh, meunyoe jinoe lôn tu'oh, bah nyan. Jadi, linto lheueh kawen ngon dara barô, watèe nyan linto tinggai rumoh dara barô. Tanyoe inoe nyang di Bekasi, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto? Dara barô ipuplueng lé linto. Hancô dah. Dah. Tapi, ada tapinya. Wajah persamaannya itu sama-sama tinggal di rumah mertua, sama-sama tinggal rumoh tuan. Tapi perbedaannya di mana? Di Jazirah Arab, watèe jameun ayah Nabi, ketika kita baca sejarah itu, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Meunyoe tanyoe di Aceh kon lhèe uroe, meucucoe na. Han tawé. Di Mekah nyoe abang. Abang nyang nyoe nyang inoe, Bu, nyang mantong-mantong tinggai rumoh mertua nyang ka limong-limong boh aneuk beuna ka teupike. Teubiet laju. Nyoe maknai kon lôn peugah keu awak nyoe, lôn sama cit, lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Cuman ilôn baru dua boh aneuk, mantong na harapan lé tu. Ha, tanya. Nyoe nyang limong-limong boh bèk inan lé dan meulapoh-lapoh. Nyoe siat tanyoe cit tuan tanyoe kadang ka teugé kadang tanyoe. Ya? Dah. Itu dah. Cuman walau demikian, inilah sayangnya seorang mertua kepada menantu. Nyoe bagi adik-adik, bagi adik-adik nyang mantong tinggai rumoh mertua, ingat deh, kita di sana itu orang menumpang, ureueng menumpang beuna akai. Demikian. Bèk tapeugöt rumoh tuan sama lagèe rumoh tanyoe, kadang tuan geusewa cit rumoh. Tiga gon tulak tanyoe sewa. Bèk punggeng dong inan. Bang di sana punya adab dan etika. Beuna adab ngon etika. Musti kita jaga nama baik mertua kita sendiri. Bahkan anak-anaknya. Ya, ya? Makanya nyoe adik-adik, ini belum juga bagi kita yang baru-baru menikah. Apabila saboh watèe singoh suatu saat kita itu paké ngon inong tanyoe. Nyoe pelajaran tadi. Apabila saboh masa singoh kadang aléh silap inong atau silap tanyoe agam, roh paké tanyoe ngon inong tanyoe. Ingat beugèe, nyoe umpama tanyoe ka tapinah rumoh atau mantong rumoh mertua, jangan sekali-kali kalian itu keluar dari rumah mertua kalian. Ingat, sesakit apapun até, bèk teubiet dari rumoh tuan. Teungoh paké ngon inong, sakét até tanyoe. Ha, tateun, bèk teubiet. Peuteun. Sakét até lôn teungku, peuteun. Seuuem dada lôn teungku, boh es batèe. Nyang teubiet bèk. Kenapa? Karena meunyoe ka mulai tateubiet sigoe dari rumoh tuan, nyan ukeue singoh teubiet lom, paké teubiet lom, paké teubiet lom, paké teubiet lom, teubiet lom, paké, paké teubiet lom. Ketika sering kita keluar, maka orang lain akan tahu aib dan kekurangan istri kita sendiri. Ketika orang lain tahu aib dan kekurangan inong tanyoe, hilanglah ketika itu fungsi kita seorang suami sebagai pakaian bagi seorang istri. Maka bèk teubiet. Itu nak bèk teubiet. Itu nak bèk teubiet. Sebab pakon lôn peugah lagèe nyoe. Terkadang seorang kita nyoe sidroe lakoe, nyoe kadang-kadang ada juga yang lebay. Paké ngon inong mo, mo, mo. La ilaha illallah. Bèk ka ih. Cok bantai peuduek miyueb, bèk teubiet, beungoh teungoh teubiet. Bèk teubiet. Keujeuet teungku kon na paké lam rumoh tangga teungku. Nyoe paké nyoe sebenarnya adik bumbu kebahagiaan dalam rumah tangga. Dan jangan salah. Di ketika Allah kadang tanyoe sabe paké lam rumoh tangga, geupeujeuet paké lam rumoh tangga tanyoe lé Allah, bukan Allah tak sayang kepada kita. Justru Allah sedang menilik dan memperhatikan kita dan sedang mengajarkan kita. Sebab peue mantong nyang geupeugöt lé Allah adik dalam donya nyoe tak ada yang sia-sia. Semuanya ada hikmah. Paké lam rumoh tangga na hikmah. Dua hikmah terbesar paké lam rumoh tangga. Pertama, ketika saboh rumoh tangga paké, beusadar tanyoe bang adik bahwa ketika itu Allah sedang mendidik kita untuk menjadi umat yang lebih dewasa di masa yang akan datang untuk menyelesaikan satu masalah. Meunan jih. Adik, Mak siuroe tameupake, lagèe nyoe cara peuseuleusai masalah. Sebab jih beda-beda pake nyan. Pake nyang ban meukawen beda ngon pake ureueng nyang kana aneuk. Ureueng nyang kana aneuk beda pake ngon ureueng kana cucoe. Ureueng nyang kana cucoe beda pake ngon ureueng nyang rab maté. Dan kita, untuk cara menyelesaikan satu permasalahan, bila dalam rumah tangga tak bisa kita selesaikan, bagaimana nantinya kita menjadi pemimpin di luar sana? Itu. Di dayah, pakailah rumah tangga, jalani. Pakai ju. Yang kedua, nyoe hikmah terbesar pakai, yaitu untuk supaya kita dapat merasakan bahwa bahagianya nikmat daripada Allah. Sehingga kita bersyukur kepada Allah. Sebab meunyoe bahagia sabe, hana paké, hana meunyum bahagia nyoe nikmat Allah. Ketika hana meunyum nyan nikmat Allah, watée nyoe keu kakak abang, kita lupa untuk mensyukurinya. Contoh, contoh, contoh laén. Tateupeue mangat nikmat sehat pajan óh watée sakét. Meunyoe sehat tapi hana meunyum nikmat sehat nyan, tuwoe dia bersyukur. Allah ingin menegur. Ka trép that ka sehat, beupeuingat kah nyoe lôn tukang jok, ka seumayang hana, geujok sakét, lagée nyan geujok sakét supaya teuingat keu sehat. Syukur kita kepada Allah. Lagée nyoe keu lam rumoh tangga. Geujok paké lam rumoh tangga supaya meunyum mangat bahagia bahwa itu nikmat daripada Allah. Nyoe lheueh paké kok hana tateupeue mangat bahagia. Uroe phon teumeunak ilée, yah kah, mak kah, nek kah, ka woe mak kah. Ka? Hana peugah-peugah haba lé ngon inong, lakoe hana peugah haba ngon inong, inong hana peugah haba ngon lakoe. Deuh kalon ho laén, lakoe tamong, inong teubiet, tanyoe tamong lam kama, jih teubiet u luwa. Jih tamong, tanyoe pihak tateun cit takalon cit lagée nini pelet, tateubiet mata nyoe. Cit ka meunan jih. Yang akhirnya apa? Itu hari pertama. Hari kedua, ka mulai kalon, tapi hana peugah haba. Uroe kedua paki. Ini butuh proses. Untuk memperbaiki satu pertengkaran itu tak semudah kita membalik telapak tangan, tak. Butuh proses dan waktu. Kita mesti sabar. Uroe kedua ka mulai kalon, tapi hana peugah haba. Kalon dia ji. Lakoe. Makanya. Uroe keulhèe ka mulai marit, tapi melalui aneuk. Biasa lagée nyan. Yah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk, aneuk peutrok bak mak. Mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk, aneuk peugah bak ayah. Ayah peuongkot. Nyoe kayue bak mak, kayue peuleumak bak mak kheun teuk, kayue peuleumak. Nyoe tagun kuah leumak. Padahai mak cit inan. Tapi bak aneuk kayue kheun. Uroe keulhèe. Nyan mak lagée nyan cit, kayue bloe boh u bak yah aku. Padahai yah cit inan. Ya kan? Padahai yah cit inan. Itu pakai perantara. Makanya abang-abang, apabila jak meujamé u rumoh syedara tanyoe atau rumoh ngon tanyoe, meunyoe takalon ngon tanyoe peugah haba ngon inong pakai perantara aneuk, bék preh kupi, wow. Nyan beuna akai. Nyan ikot deungon muprang. Bék dak menyek-nyek keunan. Udah bék lakée mudang bék. Nah. Nyoe kon peungalaman lôn, peungalaman gob. Sama tu. Aduh, dah peugah insya Allah. Nah, ya. Uroe keupeuet, ka mulai peugah haba tapi hana kalon. Ya kan? Na ka buka keudè? Nah. Na trok teungoh bayeue utang? Nah. Padit bayeue? Wai tai teungoh. Mita kok? Nyang na. Nah, kan? Mulai peugah haba tapi hana kalon. Uroe keulimong ka mulai lagée biasa kalon. Woe bang, jeuet kupi bang. Hari keenam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Nah, begitu. Ngerti-ngertilah kalian. Yang mudah-mudahan lagi. Nah, ya, itu. Nikmatnya bahagia itu akan kita dapatkan ketika kita itu mupaki. Makanya, semakin le tamupaki, semakin syukur tanyoe kepada Allah nikmat bahagia. Ibu-ibu, meunyoe keuneuk le nikmat, merasa nikmat bahagia, Bapak, beule mupaki, ya. Tapi kadang-kadang ada mupaki, slow-slow dah. Slow-slow dah. Ha, ya. Macam mana pakai? Jangan kalian menyangka, nyoe ingat no, nyoe tu beta pikir tu kan, mangat keluarga teungku-teungku hantom mupaki, nyangka. Leubeh dahsyat teungku mupaki ngon ureueng nyang teungku. Ingatlah. Jangan kalian menganggap kalau kamoe teungku hana paki lam rumoh tangga. Paki cit. Inong teungku paki cit ngon teungku, ngon ustaz. Hana patéh ujoe tanyong. Tanyong bak inong teungku, bak inong ustaz. Makcik, makcik pernah juga tengkar sama ustaz, makcik? Ratib malam. Jangan kalian menyangka meunyoe ka sidroe ustaz, meunyoe ka sidroe teungku, ka sidroe pendakwah, pemateri majelis taklim, jangan kalian menyangka tak ada setannya. Meunyoe kamoe kupiah, bajée kuku, keunong ija krueng lagée nyoe, jak lagée nyoe, lagée nyoe, tapi bék tanyoe pike hana meusyaitan. Raya panyang bulée dada. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Kadang cuman agak beda biu, nyoe payah lôn bela cit dulu. Dek dah leupah kuo. Beda jih sagai kon. Meunyoe teungku mupaki, ijih hana teuga-teuga. Hana raya-raya tu. Teumeunak-teumeunak cit. Watée beungéh bak inong, teumeunak cit. Tapi hana jeulaih tu, ya. Bék tanyoe, Iblih hana jiteupeue peue teungoh geupeugah. Hana jeulaih. Teungku, pakon kamoe hana teuga-teuga kamoe mupaki, teungku, pakon, ibu bapak. Teungku-teungku hana teuga-teuga mupaki. Malée kamoe. Kamoe peumateri majelis taklim, kamoe tukang peuputôh huköm, kamoe nyang tukang khutbah bak ureuëng nyang meukawen, kamoe nyang kadang-kadang eunteuk kon, nyang tukang puwoe gob mupaki, kamoe nyang tukang puwoe gob teumaleuek, lheueh nyan kamoe teumaleuek, kok hana indah sagai. Jadi kami ini panutan, kami sadar, maka biu-biu. Makanya di ibu-ibu adik-adik tuan ban bandum, kalau bisa, meunyoe mupaki ngon inong, peuteun, peuteun, bék woe, woe laén dan bék tatubir. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Bertepatan pada malam Senin, oh, nyoe gohlom, gohlom, gohlom. Bèk, Kakanda Adi gobnyan keumuwoe karena bapak juga pulang, ya, gitu. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan selamat. Jeuet. Nah, besok sebab na jadwal lain. Kedua kamu. Besok kan lagèe nyoe, atau lagèe nyoe. Beliau-beliau yang mulia nyoe akan singoh beungoh jiwoe beurangkat. Ma ibu-ibu, ibu-ibu nyang keuneuk beurangkat, beurangkat ju. Makin bagah awak nyoe woe, makin bagah lé woe lôn. Ya, woe gede. Ya, woe. Beda siat menghargai para tamu kita. Untuk keselamatan. Ya. Dah, dah. Dah, ada lagi. Kalau lé awak, oh, tapi kalau mantu dah awak. Mantu, mantu. Oh, mantu. Putra masa mantu. Narun duit nah. Ya, peue guna? Peue guna? Peue masalah dia guna? Hana kon nyan lé. Jadi setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, Abdullah tinggal di rumah Wahab, geupuwoe Aminah keunoe u kota Mekah, tepatnya ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Dah? Geukheun lam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, bak watèe nyan, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat dalam bulan Rajab nyan keuh mula pertama baginda Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Aminah, kakak ibu, meunyoe pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji. Barzanji itu, Aminah tak tahu kalau beliau itu sedang mengandung. Hana geuteupeue lé Aminah. Ini pengakuan beliau. Lôn hana lôn teupeue bahwa lôn teungoh lôn mengandung. Karena bak watèe nyan tanpa ada sukar, kelelahan, kepayahan ketika aku mengandung anakku. Aminah geumeungandong hana sakét nyoe, hana sakét jih. Hana mual-mual, hana sakét kiéng, hana sakét beutéh, hana jih, hana nyoe. Kiban cit teungku, biasa ju meunan. Pakon Aminah teungku watèe geukandong Rasulullah nyan teungku, hana sakét-sakét, pakon? Wajar hana sakét, karena nyang geukandong watèe nyan lé Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét, wajar, soe dalam nyan. Iji meunurot soe dalam. Kadang cit pancuri tujoh. Hai timutrom di dalam. Itu bot-bot mak. Maka watée nyan yang memberitahu kepada Aminah, Aminah itu hamil, dua riwayat. Ada yang mengatakan suara yang hawatif. Suara hawatif itu suara yang terdengar suaranya tapi tak tahu bagaimana bentuk yang bersuara. Ada juga riwayat mengatakan yang memberitahu bak watée nyan Aminah mengandung adalah Nabi Adam alaihissalam. Bulan pertama itu turun Nabi Adam alaihissalam memberitahu kepada Aminah, "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam ya Rasulullah." Ada nyang keu lagée nyoe. Tateupeue lé gata, wahai Aminah? Ada apa ya Rasul? Bahwa jinoe gata ka tamengandung. Aneuk nyang gata kandung nyan Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, bikinlah namanya Muhammad karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. Ucapan Nabi Adam 14 abad lebih yang lalu masih relevan sampai sekarang. Mantong saat jinoe abang, nam Nabi Muhammad, namanya baginda Nabi itu masih kita puji dan kita puji. Mungkin barangkali dan tak tertutup kemungkinan pujian kepada baginda Rasul sampai hari kiamat nanti terjadi. Dah ya. Kemudian kakak abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, keesokan harinya, keusingoh uroe nyan, keusingoh beungoh nyan, geujak bicé lé Aminah kepada tetangga-tetangga, saudara-saudara watée nyan geujak bicé bahwa Aminah teungoh mengandung. Ha, geuh nyan. Kemudian ketika geubicé nyoe, suara dan berita Aminah mengandung nyan sampai ke telinga Abdul Muttalib. Seunang that Abdul Muttalib watée nyan, seunang that Abdul Muttalib. Na sidroe manusia teuk nyang gohlom geubicé lé Aminah. Dan ini yang paling spesial. Siapa? Abdullah. Abdullah. Pakon hana geubicé lé Aminah bak Abdullah, Teungku? Karena watée nyan Abdullah tak ada di tempat. Beliau sedang berdagang ke Syam. Jak meukat u Syam untuk mencari, yaitu perbekalan belanja untuk menghidupi keluarga kecilnya. Abdullah watée nyan gohlom geuteupeue bahwa Aminah teungoh mengandung. Aminah sedang menanti kepulangan Abdullah untuk memberitakan bahwa beliau sudah mengandung anak Abdullah. Dalam penantian beberapa hari, ibu bapak lôn tuan ban bandum, rombongan yang berangkat Abdullah dari kota Mekah menuju Syam ketika itu sudah pulang. Namun, ketika pulang rombongannya, Abdul Muttalib tak nampak menengok anaknya yang tercinta Abdullah di dalam rombongan itu. Geutanyong lé Abdul Muttalib bak ketua rombongan, "Nyoe bak tanyoe, aneuk lôn pat? Kon ka lôn kupeugah bak kah kalon-kalon. Nyoe aneuk lôn hana iwoe pat?" Geujaweueb lé kepala rombongan watée nyan, "Abdul Muttalib, kami lakoe meu'ah, kamoe lakée meu'ah, kami minta maaf Abdul Muttalib. Bukan kami tak membawa pulang, kon hana lôn jaga Abdullah. Tapi ketika kamoe woe dari Syam, kemudian sampai ke suatu kampung, di kampung Bani Adi, ternyata Abdullah jatuh sakit, tak memungkinkan kami membawa pulang. Kemudian kamoe tinggai untuk dirawat, mungkin beberapa hari lagi mereka akan mengantarkan Abdullah ke Nabi." Tapi watée geukheun lagée nyan Abdullah, Abdul Muttalib hana mangat até. Geuhôi watée nyan geuwoe u rumoh, geuhôi watée nyan bang daripada Abdullah bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah. Sekarang nak berangkat ke kampung Bani Adi. Kau pergi tengok adikmu di sana sedang sakit. Hana yakin, hana mangat até ayah nyoe. Kajak kalon adék keu siat. Kajak kalon aduen, kajak kalon aduen." Gét ayah, berangkat Haris. Ketika Haris sampai di kampung Bani Adi, sampai ke rumah saudaranya, watée nyan mengalir air mata Haris mendengar berita daripada saudaranya. "Nak, Abdullah telah meninggal dunia. Ka lheueh kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabi lah. Singoh kawoe Haris, tabicé bak ayah gata, tabicé bak Aminah bahwa Abdullah hana lé inoe di donya." Berangkat Haris dalam keadaan sedih, mengadu kepada ayahnya. Tanpa disadari kakak ibu dan tuan ban bandum, ming Abdul Muttalib basah dengan air mata. Suatu sisi beliau bersedih karena kehilangan anak yang sangat beliau cintai, Abdullah. Mungkin kadang meunyoe maté awak, apa namanya, Abu Lahab, watée nyan hana keuhai dah. Tapi nyoe Abdullah yang meninggai aneuk yang tersayang. Kemudian lheueh nyan, di saboh sisi, beliau ragu untuk menyampaikan berita ini kepada Aminah. Pakon? Karena Aminah teungoh mengandung. Untuk nyoe tapeugah lakoe meulinggai, terganggu kandungannya, terganggu mentalnya. Jadi bak watée nyan kakak ibu, Abdul Muthalib memberanikan diri kepada Aminah. Inoe keumangat abang adék, tajaga dan tapeutrok saboh masalah, tapeusiblah indong nyang muphom agama. Kheun lé Abdul Muthalib bak Aminah, "Aminah, na lôn tuan ayah." Nyan Aminah hana geuteupeue lom. Peutayakin neuk yah keuneuk tanyong tajaweueb ngon jujur meutuwah. Gét ayah. Peutayakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah keupada geutanyoe nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe nyan. Lôn yakin ayah. Peutayakin meutuwah peue mantong nyang ka geujok geucabot balek lé Allah Taala dari tanyoe nyan nyang paleng gét meunurot Allah untuk tanyoe. Saya yakin ya ayah. Nah, sesuatu yang sangat kita sayangi, yang ketika itu kita tak ingin berpisah dengannya, ternyata Allah mengambil kembali sesuatu itu dari kita. Apakah kau yakin, Nak, bahwa nyan yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe? Ketika pertanyaan ketiga ini keluar daripada lidah Abdul Muttalib, diam Siti Aminah. Seungap Siti Aminah. Geukheun lé Siti Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepadaku, Ayah? Peue nyang yah keuneuk peugah bak lôn, Ayah? Ci neupeutrang beujeulaih ju, Ayah." "Nak, suamimu Abdullah telah meninggal dunia." Terdiam Aminah seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Mengalir air mata membasahi pipinya. Bak watée nyoe kakak ibu dan tuan ban bandum, hati Aminah hancur. Sedih hati Aminah mengingat suami yang dia sayangi telah kembali kepada Allah. Di saboh sisi nyang laén, aneuk nyang lam kandungan gohlom sempat geubi tée bak sidroe lakoe nyang sangat amat setia ketika itu. Sedih, bukan makna Aminah menangis bak watée nyang tak ridha dengan ketentuan Allah. Bukan makna jih Aminah geumo, hana sesuai, hana geuyakin dan hana geuteurimong takdir Allah, tapi merasa beliau sedih. Dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, teutap tamo, walaupun bingkeng lakoe tanyoe. Teunak tanyoe sigoe-goe lakoe tanyoe, beulanja hana geujok, keumudian sipak tanyoe sigoe-goe, hok bak keudè kupi, meu-em batèe, ék nam, ék lhèe, keunan habéh woe ék keudeh bak tanyoe. Lagèe nyan. Keumudian beulanja dan sapeue tan, meunyoe lakoe nyang model lagèe nyoe, meunyoe maté, kon tamo cit. Ya, ibu-ibu, ibu-ibu, cuba lôn tanyong jujur kalian malam ini, jujurlah kalian malam ini, jujurlah kalian, jujur, Allah menjadi saksinya. Kalian sayang nggak kepada suami kalian? Pak bapak sayang han keu inong? Nah, kalau bertepuk sebelah tangan kalian. Enggak sayang itu pun han. Tapi kami para suami ini tak bisa berkata. Kamoe nyoe hana berkata-kata, tapi keadaan membuktikan bahwa kami sayang kepada kalian. Kalau demikian, kakak-kakak dua ban bandum, meunyoe na lakoe tanyoe ipoh, tanyoe itipak, tanyoe beulanja hana geujok dumpeue tan, nyan meunyoe model nyoe lakoe, na sayang tanyoe keu lakoe? Na sayang tanyoe keu lakoe? Ha, dengar kalian, dengar, dengar. Na dengar bukan? Tapi meunyoe lakoe model lagèe nyoe meulinggai kakak, na tamo? Mo. Teutap mo. Teutap tamo. Pakon tamo tunggu? Tunggu mo, mo cit. Sebab iji lagèe nyoe. Bukan identik kesetiaan bagi seorang istri itu ketika meninggal suaminya itu dia menangis. Bukan mestinya inong setia dalam cinta. Iji lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jangan kita tertipu dengan kulit luar. Nah, ramé ureueng inong nyang mo watèe meulinggai lakoe, kon mo seudeh, mo untông. Nah, nah. Meunyoe model nyoe lakoe tateumé tanyoe kakak, han untông tanyoe maté. Meuninggai lakoe mo. Pakon teulat that neucok, ya Allah. Pakon teulat that neucok. Nyoe awai biu teuk muda nyoe mantong meukawen laén nyoe kana cuco soe galak lom keu lôn. Udép ngon gobnyan pih hanco lôn, ya Allah. Maté gobnyan pih lôn lam keuadaan tuha teulat that, ya Allah. Teulat that. Mo untông. Tapi hana biu cit ureueng inong mo nyoe karena merasa kehilangan. Sama lagèe agam jak bak jeurat inong, inong agam meuninggai lakoe, kemudian inong agam, kiban, lakoe meuninggai inong lagèe nyan. Ketika meninggal istrinya dikebumikan di sini, setiap harinya dia datang untuk menyirami kubur istrinya. Trok keunan tiep beungoh, tiep beungoh, tiep beungoh jak keunan. Meunan ka beungoh ka trok gobnyan geumé peue nan nyan? Cirek, cirek. Kamoe idéh Cot Teulasan cirek nan jih. Meucarek, meucarek saboh. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallaha saraha. Wa baradallahu muzja'aha. Wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca doa apa, eh? Lampu buinong. Tanyoe takalon keu lakoe gob isiram kubu inong. Kon ingat lah, ya Allah, meunyoe lakoe lôn lagèe nyoe, ya Allah, setia. Dia tak ingin berpisah dengan istrinya di dunia, dia sayang sampai meninggal dunia, masih dia itu mengunjungi kuburannya. Seunang that takalon, setia that lakoe. Peue tapike nyoe setia? Gohlom teuntèe. Kadang jak sabé nyan bak kubu isiram supaya bagaih itimoh naleueng. Supaya bagaih meukawen saboh teuk. Kan lagèe nyan. Toh teupeu dalam até tarang isiram ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, nyoe teulah ka timoh janda jih icok lé gob. Teuntèe tanyoe. Tapi rata-rata ureueng agam nyang jak bak jeurat inong nyoe, nyoe nyang jak bak jeurat. Sebab tanyoe na kadang-kadang nyang hana jak bak jeurat, nyang jak, jak ju, nyang hana-hana ju lagèe nyan. Bèk paké-paké. Bèk tapaké-paké nyang lapan rakaat ngon 20. Hana peue paké. Nyang lapan seumayang laju, abéh lapan teubiet, nyang 20 sambung lom lagèe nyan. Keumudian nyang kubu lagèe nyan cit. Nyang jak siram kubu, siram kubu. Nyang hana jak, han keuh lagèe nyan. Lagèe nyan cit. Aman-aman tong udép. Hana peue tapaké-paké lam kantô. Bèk gara-gara lapan ngon 10, lapan ngon 20 nyan jikeupaké peudong meunasak. Kon lagèe nyan ceurita. Di gampông tanyoe jiôh, gampông tanyoe jiôh. Beumeusaho-saho tanyoe, beumeusaho-saho. Ya kan? Nah, jadi nyang jak kubu jak ju, nyang hana jak, hana jak ju. Tapi ramé agam nyang jak bak kubu, tetap beliau itu setia, merasa kehilangan istrinya. Begitu. Nah, ya, nyata jih, ureueng inong yang dapat keridhaan suami itu dakhalal jannah. Surga menanti kepergiannya. Ah, akhirnya. Surga nyang peuet. Tenang tu. Ibu-ibu, carilah keridhaan suami kalian. Bukan kalian tuntut kami mencari keridhaan kalian, ingat. Syuruga awak nyoe yue tapak kamoe, kon syuruga kamoe yue tapak awak nyoe. Bang nyoe syuruga kamoe yue tapak awak nyoe, syuruga awak nyoe yue tapak kamoe, kiban cara tatamong. Meutuntang tu. Syuruga kamoe, syuruga awak nyoe yue tapak kamoe. Surga kami seorang suami di bawah telapak kaki ibunda kami. Lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Man syuruga kamoe pat, Teungku? Yue tapak lakoe. Man yue tapak kamoe, sapa syuruga, Teungku? Syuruga aneuk tanyoe. Syuruga aneuk tanyoe, sapa nyoe, sapa tu? Tapak syuruga, tapak aneuk tanyoe, sapa syuruga, Teungku? Oh, gainong. Kemudian iyup nyan ju, kamoe yakin lagèe nyan cit. Syuruga yue tapak kamoe, syuruga kamoe yue tapak mak kamoe, mak kamoe yue ayah kamoe, ayah kamoe yue nek inong kamoe, nek inong kamoe yue nek agam kamoe, yue nek agam kamoe, nek mi kamoe, nek mi kamoe. Oh, ini bak Nabi Adam alaihissalam. Isi, nyoe kan siklus berantai ini, bukan siklus putaran. Di juat ke tadi. Ya, lagèe nyan. Nah, ya. Nah, jaga bagian. Jaga kehormatan kalian, kemudian jaga suami kalian baik-baik. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 9 buleuen 10 uroe watèe nyan Aminah mengandung. 9 bulan 10 hari tanpa didampingi oleh seorang suami. Ha, bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Rab-rab ditamong watèe suboh. Nyoe rab ditamong watèe, nyoe pendapat yang paling kuat daripada mayoritas ulama tarikh, ulama sejarah. Rab ditamong watèe suboh ngon izin Allah, bak watèe nyoe keuh lahé baginda Nabi Muhammad. Senin lahé Nabi. Isra wal Mi'raj Senin. Muapeuet? Senin. Mandum Senin nyoe. Lahé Senin. Isra wal Mi'raj Senin. Wafeuet baginda Nabi juga Senin. Cuma lagèe nyoe, nyoe na perbedaan keu ulang kaji tanyoe biuk. Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, geupeukubu baginda Nabi uroe Rabu. Keujeuet trép dak tunggu, mapak kuteupeue nan lôn inan. Teudeungoe dong, bèk teudak peutanyoe. Uroe malam. Beutôi. Man jeuet Teungku meuninggai Senin tapeukubu Rabu, jeuet Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, han jeuet. Keujeuet bak Nabi jeuet. Karena Nabi dimuliakan oleh Allah. Sementara kita bukan tak dimuliakan oleh Allah, tapi peue cit han sama tuboh tanyoe ngon tuboh yang mulia baginda Rasul. Tuboh meunyoe ka geupeumulia lé Allah Taala, ketika roh berpisah daripada jasad, maka jasad itu tak membusuk dimakan oleh masa dan waktu. Ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong keunan. Meunyoe tuboh tanyoe ujoe prom meudua malam han masak inan. Adi peumanoe lé goe. Jadi kiban cit Teungku, meunyoe tanyoe yue peubagah-bagah, maka ada beberapa perkara yang Nabi memerintahkan kita yue peubagah-bagah. Pertama, kheun lé Nabi, nyoe yue peubagah-bagah lé Nabi. Meunyoe trok watèe seumayang, seumayang aju. Kecuali bagi seorang yang musafir. Nyoe trok watèe luhô seumayang ju, trok watèe asa seumayang ju. Makanya adik-adik, adik, semaksiat apapun kalian, jangan kalian lupakan solat. Seule apapun desya awak nyoe nyang awak nyoe peubuet, bèk awak nyoe tinggai seumayang. Sepeudeh apapun udép awak nyoe di kota, seuhèk apapun kalian mencari rezeki, solat jangan kalian tinggalkan. Ingat itu. Jangan kalian bikin hidup ini lelah di hari tua. Bèk nyoe peugèt uroe tuha teuma hèk. Sebab seumayang nyoe dek, meunyoe tatinggai jinoe, bèk tapike umu 50 thon singoh, umpama jih umu 50 thon lôn taubat Teungku. Sép ngon astaghfirullah, seumayang nyang ka 35 thon tatinggai, gleh ju han. Mazhab Imam Asy-Syafi'i menjelaskan bahwa seumayang nyang wajéb, amal nyang wajéb, meunyoe tatinggai wajéb qadha. Qadha nyoe makna jih gantoe. Amal nyang wajéb nyang tatinggai wajéb gantoe. Meunyoe dari 15 thon tatinggai seumayang sampai umu 50 thon, 35 thon, 35 thon tatinggai seumayang. Meunyoe tamulai taqadha seumayang leuhô saboh, masa saboh, kemudian seumayang asa, leuhô saboh, kemudian asa seumayang, asa taqadha, leuhô seumayang, leuhô taqadha. Umu 50 thon, payah beuna umu tanyoe watèe nyan 85 thon, baru abéh taqadha seumayang tanyoe nyang ka pernah terlalui. Meunyoe umu tanyoe bak thon 85 thon. Umat Nabi Muhammad nyoe kakak abang tuan ban bandum, nyoe umu ghalib biasa seutôt umu Nabi. 63 thon. Meunyoe malam nyoe nyang ka 50 thon, kon tadi dah. 13 thon tu. Na nyang ka 63 thon tu. Na kadang tanyoe nyang ka trok malam nyoe 62 thon, 11 buleuen 29 uroe. Kon singoh beungoh maté, ya. Pajan taqadha seumayang nyang ka lewat. Jangan kalian menyangka solat yang kalian tinggalkan nantinya tak usah, nanti hana payah awak nyoe gantoe. Wajéb tagantoe. Jangan bikin hari tua kalian lelah di masa yang akan datang. Ingat itu. Hansép tanyoe nyan meunan tataubat nyoe singoh. Tijôh ie mata, adak jeuet cupat ie mata bak musalla, nyang seumayang mantong tinggai teutap wajéb kita ganti. Itu baik-baik. Maka jinoe na watèe jinoe seumayang. Teungoh teuga tuboh peubuet. Beutôi. Ureueng nyang seumayang sadub cit meuteumé raseuki ngon awak nyoe, ngon awak nyoe. Seumayang tu hana lé watèe. Ndak lelah juga orang yang melakukan solat kan? Hana lé cit kan? Ngon tanyoe nyang seumayang, tanyoe nyang hana seumayang, sadub cit teumé raseuki. Watèe teumé cit. Sama cit. Jadi, lak peulaba tanyoe tinggai seumayang. Makanya adék-adék lôn nyang tinggal di Jakarta, adék, nyang tinggal di Bekasi, awak nyoe nyang tinggai pat-pat mantong, seumayang bèk awak nyoe tinggai. Meunan trok watèe seumayang, seumayang. Oh, malam lôn péh ék 6 Teungku, péh, péh. Kiban tapeugèt ma cit nyang buet tanyoe. Tapeugah tak gèt nyan cit. Lagèe nyan. Seumayang bèk awak nyoe tinggai. Hék tanyoe singoh, dek, hék tanyoe singoh taqadha seumayang. Lagèe nyan. Dah ya? Ha. Wa maksud, meunyoe ka trok watèe seumayang, Nabi geuyue seumayang, kecuali seorang musafir. Dah. Kemudian yang kedua geukheun lé Nabi tanyoe, meunyoe na utang, na raseuki, bayeue bubagah. Na utang, na raseuki, bayeue. Jangan tumpuk utang kalian dan jangan pernah lari kalian daripada utang. Nabi tak mengizinkan hal demikian. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, adék, bèk plueng daripada utang. Hai kubayeue lé Teungku, le dak ka Teungku, hai kubayeue lé Teungku. Meunyoe teukeudi kupulo mandum Teungku, han trép cit utang ho kujak Teungku. Bayeue biôh-biôh, doa bak Allah Taala. Tanyoe na utang 1 M. Ngon tapeubloe ngon tanyoe hana trok 1 M. Nyang kiban Teungku. Na uroe nyoe kadang meuteumé, buleuen nyoe meuteumé 5 juta gaji tanyoe, sisihkan 2 juta untuk utang. Sisihkan 2 juta untuk utang. Caranya bagaimana Teungku? Niet ngon Allah Taala, peugah bak Allah Taala, mengadu kita kepada Allah. Ya Allah, utang nyang ka lheueh lôn cok lôn bayeue, ya Allah. Nyoe meuteumé 5 juta, lôn bayeue 2 juta, meunyoe lôn bayeue mandum, ya Allah, maté awak nyoe. Kemudian nyoe lôn bayeue 2 juta ilée. Kemudian minggu ukeue, buleuen ukeue meuteumé lom bayeue lom 2 juta. Kemudian ukeue bayeue lom 2 juta. Meunyoe lagée nyoe syarat taniet, na reuncana tabayeue dan na tacicil watée nyan. Maté tanyoe gohlom sempat habéh tabayeue 1 miliar, Allah yang akan membayar di akhirat nanti. Itu, jangan lari kalian. Bék plueng. Teungku bak teungku peugah, oh, mang nyang kon lôn peugah, kau peugah. Iya, awak laén keuhai peugah. Itu ku dalam teungku rasa, teungku. Mah hana kupeubuet buku rasa. Awak nyoe nyang peubuet buku rasa mailang, bak awai lah. Ai tem na. Bayeue utang nyang kana, bayeue, bayeue biôk-biôk, cicil. Lôn peureulée péng teungku, lôn peureulée péng. Soe nyang hana peureulée péng lam donya, soe? Siapa? Tak ada. Selama mulut masih terbuka, mata masih menengok, jantung masih berdetak, butuh kita uang. Kapan tak butuh lagi uang? Ketika mulut tersumpal dengan tanah. Pajan? Mati. Bah, hana peureulée lé keu péng. Tapi mesti kita tahu, jangan sampai utang kita bayar di akhirat mahal harganya. Jadi cara jih kiban teungku, beuna niet bayeue, na raseuki, berusaha untuk membayar walaupun kita cicil. Utang bék muayang, bang. Mungkin di dunia kita terlepas daripada utang, di akhirat nanti akan kita tanggung dosa-dosa orang tempat kita berutang. Ingat ya. Tanyoe yakin taseumayang jinoe, yakin tanyoe jak jamaah, yakin tanyoe majlis taklim, yakin kita beribadah jinoe. Tapi ketika sampai di akhirat, amal kita banyak, tapi menjadi orang miskin kita di akhirat. Kenapa? Kita berikan amal kita kepada orang yang pernah kita utang ketika hidup di dunia. Ketika amal tanyoe ka habéh tajok, mantong na utang, kiban teungku, dosa mereka yang akan kita tanggung di akhirat nanti. Naudzubillahi min dzalik. Maka jangan bikin kita fakir di akhirat dengan sebab utang yang dalam dunia. Dunia ini cuma sementara, sebentar kita hidup. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe geuyue lé Nabi tanyoe utang, meunyoe na péng, bayeue, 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 bayeue. Inoe na ya. Lôn na. Huhui. Ngon péng meukat. Alah. Kemudian nurut awak nyoe kaju. Dia peugah tak bèk keunan tanyoe. Meunyoe na nyang meusangkut-sangkut ngon bank jinoe, bayar secepatnya kalau ada. Kalau seandai bayeue cicilan, bayeue jua pih cicilan nyoe bèk sambung lé. Leubeh daripada tamutang bak bank, leubeh gèt tamutang bak syedara tanyoe. Hana ijok teungku, hana geujok teungku. Kon hana geujok, salah tanyoe glu. Glu. Watèe na han tabayeue. Enteuk kon karena tanyoe brôk akai tapeutudoh gob han tem tulông. Nyoe le tanyoe lagèe nyan. Bang, mutang péng 5 juta siat, bang, buleuen ukeue lôn bayeue. Kadang-kadang bang nyoe item bantu sigoe dua goe. Tapi buleuen ukeue watèe kana péng meurumpok nyan takalon ho laén. Biasa lagèe nyan. Watèe hana péng mutang bak keudè nyoe, watèe kana péng mubloe bak keudè jih, maka meujahanam dah buet na. Nyang peugah gob hana ijok utang, kon hana geubantu lé syedara tanyoe. Tapi coba kalau real ateueh garéh. Bang, bajok mutang péng lôn 5 juta, 10 juta siat sibuleuen, insya Allah singoh kana raseuki lôn bayeue teubiet péng lôn nyoe. Ya, trok sibuleuen, intat péng. Bèk tapakèk lé péng nyan. Mang hana péng teungku kiban tabayeue teungku. Jak bak bayan. Bang, nyang janji lôn sibuleuen baroesa gohlom na, bang, bang jok watèe lôn 10 uroe teuk. Nyoe meunyoe tatem lagèe nyoe, insya Allah ukeue singoh geujok lom. Geujok lom. Kami bukan tak mampu membuat cara seperti orang bank berbuat kepada kalian. Tapi kami merasa tak enak. Kami tunggu kalian sadar yang berutang kepada kami. Tahu kalian? Tahu? Kon hana kamoe tu'oh cara tunggè utang kamoe. Dak kamoe hôi polisi terus, kamoe hôi nyoe terus, kamoe hôi nyoe terus. Nyoe, nyoe, merasa hana mangat, mantong kamoe boh yum. Awak bank pakon dia nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe hana mangat, nak, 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 nak. Hai. Kan lagèe nyan. Makajih coba, coba, coba biôh-biôh. Leubeh gèt tamutang bak syedara tanyoe meunyoe tem bantu kan. Tapi tanyoe bèk glu lagèe nyan, bèk lagèe ilèe. Bèk lagèe ilèe. Dah ya. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe, nyoe keulhèe. Nyang keulhèe. Nyang geuyue peubagah lé Nabi tanyoe peue lom nyang keulhèe, yaitu meunyoe na aneuk gadih ka trok masa kawin, na ureueng teuka. Hayak ju. Bèk peuteun. Bèk peuteun. Meunyoe tanyoe apa, na aneuk gadih, na usia aneuk tanyoe bak KUA jinoe, meunyoe ipeuteubiet surat nikah, meunyoe bak KUA sekarang itu usia 18, 19 tahun. 19 thon na umu aneuk tanyoe. Na ureueng teuka. Lôn galak keu aneuk bapak, lôn keuneuk meukawen ngon aneuk bapak. Jok ju. Pakon tajok Teungku, apabila seorang anak perempuan tak kita jaga, dia bermaksiat kepada Allah di luar sana, maka maksiat yang dilakukan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya, walau orang tuanya sedang tertidur di rumah ataupun sedang beribadah. Ya, ngon inong. Beda kamoe agam. Hai nyan ibu-ibu, nyan dekat dina ureueng teuka bèk preh lé nyoe lheueh kuliah teungoh Teungku, baru lôn jeuet Teungku. Nyoe jinoe teungoh kuliah Teungku. Hana payah kuliah dak, jeuet kuliah dak bak dapu cit meu'en teungoh. Paling tapeukuliah S1, S1, S2. S2, ni nyan jih. Ada kan? Adik leubeh giat jinoe nyoe teuka dina ureueng teuka jok glah tanyoe di hadapan Allah. Pakon ketika akad nikah Teungku Linto ngon ayah dara barô sah, maka ketika itu kewajiban seorang orang tua terpundak kepada suaminya. Makanya adik-adik nyang ban-ban meukawen, jangankan menyangka pernikahan itu cuma sebatas akad nikah kalian punya istri. Ada kewajiban yang paling besar pada kalian. Yang ini pernah dan singoh di akhirat akan membuat kita terjerumus ke neraka Allah karena kita tak han tajaga ada kewajibannya. Benar tak? Qabiltu nikaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé 10 manyam meuh atau seperangkat alat salat tunai. Tak ti sah, hai keu lé tak ti. Doa meunan sah, hai keu lé tak ti. Tanggung jawab seorang orang tua terpundak kepada suaminya. Terbebaslah kita seorang orang tua. Hék tapeurayeuk aneuk, bang. Hék tapeurayeuk aneuk. Dari tapeulahé kakak, dari lam tumpée tajaga. Tanyoe ayah han peuduli sipat lé gob di luwa, han peuduli teukeunong-keunong teunak bak gob, han tapeuduli kadang dipeue dipeuuneun lé gob. Tak kita pedulikan martabat kita dijatuhkan di depan orang ramai. Pakon? Demi mencari nafkah untuk membesarkan anak-anak kita. Alangkah sedihnya apabila di akhirat nanti aneuk yang kita berjuang mati-matian untuk membesarkannya, ternyata dia yang menjerumuskan kita ke neraka Allah nanti di akhirat. Maka oleh karena demikian adik-adik, nyoe teukeudi bapak-bapak, ibu-ibu na aneuk gadih, na ureueng teuka, haya aju, keu nyan. Ilôn Teungku, umu aneuk lôn ka 25, tapi gohlom na ureueng teuka, nyan kiban Teungku nyan ho. Nyan na kutu'oh ma ilôn, kiban bak ilôn tu ha. Nyan laén. Adik-adik nyang bujang-bujang, dia keuneuk meukawen, ka jeuet meukawen deh. Nyang bujang-bujang meukawen ju. Kawin, kawin. Hana peue ragu awak nyan meukawen. Tapi dengan satu catatan, ingat ureueng tuha tanyoe dilée peugah. Ya, ulama kita juga menjelaskan, minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang lebih mapan daripada kalian. Ingat itu baik-baik. Jangan kalian nikahi, kalau bisa jangan kalian nikahi seorang perempuan yang lebih kaya daripada kalian. Kenapa? Karena akan hilang martabat kalian sebagai seorang suami di masa yang akan datang. Man Nabi geuyue gob Teungku yue meukawen ngon ureueng inong nyang kaya Teungku, toh dalil? Teungku, tunkahul mar'ah li arba'in, pertama li maliha, karena hartanya. Itu bukan geuyue lé Nabi tanyoe, geupeuingat lé baginda Nabi. Seolah-olah Nabi ingin mengatakan, watak seorang manusia dari 14 abad yang lalu sampai sekarang itu sama. Motif perkawinannya itu biasa terpatri kepada salah satu empat hal. Nyang keuneuk geupeugah lé Nabi, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Ya, meunyoe bahasa tanyoe lagèe nyoe. Biasanya seseorang itu mau melakukan akad nikah karena salah satu empat hal. Seorang laki-laki suka kepada seorang perempuan karena salah satu empat hal. Seorang perempuan mau menikahi dengan seorang laki-laki karena salah satu empat hal. Pertama, alasan orang melakukan akad nikah itu apa? Karena hartanya. Kon na sidroe warga mita nyang kaya inong, na, supaya mangat, hana payah keureuja. Payah éh-éh tau pipi rukok odok. Numpang makan kita di sana. Hana meucé gadih, janda pih jeuet. Hana janda muda, janda tuha pih hana masalah. Pokok kaya. Jadi tabonceng ngon Honda, pikir lé gob kon inong tanyoe, pikir mak tanyoe jeuet cit. Kon na nyang model lagèe nyan. Nyang pokok jeuet, nyoe watak kita seorang manusia dari dulu, dulu, dulu. Sudah ada itu. Ingin numpang hidup di sana. Nah ya. Na sidroe agam galak keu sidroe inong karena inong nyoe meuhareuta na. Ui, keureuja hana payah, ya Allah, keureuja hana payah, keureuja hana suah. Ya? Peue mantong talakée bak inong tanyoe? Dek ukok boh, ukok, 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 ukok. Ukok bak inong, minyeuk moto bak inong, inong nyang bloe moto, inong nyang tok kredit rumoh, kemudian inong nyang bloe ukok tanyoe, kemudian inong nyang pasoe minyeuk moto. Nyoe meunyoe lagèe nyoe posisi tanyoe, bang, siap-siaplah, siap-siaplah. Harga diri kalian seorang suami tak ada harganya di kemudian hari. Ingat itu baik-baik. Ketika tanyoe tameugantung sabe bak hareuta inong, bang, ingat baik-baik. Ketika tanyoe tameugantung sabe bak hareuta inong, dikeudi saboh masa teungoh inong salah, hana bisa tajok naseuhat bak inong tanyoe. Hana jeuet tajok naseuhat. Bèk meunan, Dik, hanjeuet tanyoe neuiem droe. Tanyoe meunyoe nyoe ikheun lé inong ho tanyoe. Seunang duek inong, hana seunang teubiet. Lagèe nyoe keu, nyek, nyek, nyek. Gadoh masa depan kita, hilang martabat kita. Makanya, nyoe bagi abang-abang lôn, abang-abang lôn nyang ka meukawen ngon inong tanyoe kaya, bang, nyoe kiban Teungku peupucré bèk. Jadi kiban cit Teungku, ingat, ingat, bèk tamah lé gaji nyan. Meunyoe teukeudi inong tanyoe kaya daripada tanyoe jinoe, ingat baik-baik. Jangan kalian bergantung kepada istri kalian. Ingat itu. Terkecuali perempuan wajib bergantung kepada harta istri, harta suami. Meunyoe tanyoe lakèe bèk meugantung, bèk rukok bak inong. Bèk lakèe. Mang geujok Teungku watèe gaji geujok, meunyoe ijok cok. Ijok cok. Jangan sok suci kita. Bèk teuk bang, ni ada gaji 15 juta, bang, ambillah abang 5 juta, bang. Oh, jatuh martabatku nanti. Oh. Meunyoe ijok dia sampo. Na gaji 15 juta, bang, kujok lôn 10, bang, cok bang 5, meh keunoe. Nyang meunyoe ijok lagèe nyoe, teukeudi beungèh geutanyoe teungoh mangat tapulang lari. Nyang pèng kujok sabé, keupeue kajok, tapulang, eh? Kok keupeue teucok, keupeue kajok? Kok ka teucok, pala keupeue kajok? Mangat tapulang lari, kon talakèe. Lagèe nyan, meunyoe geujok, cok. Talakèe, bèk. Bèk meugantung. Ibu-ibu silahkan bergantung pada harta suami kalian. Itu, ndak berhenti dah. Makanya bèk mita nyang paling kaya daripada tanyoe. Adik-adik juga demikian. Adik-adik nyang gadis-gadis, kalian yang gadis-gadis, adik, jangan kalian menengok seorang laki-laki itu yang lebih kaya daripada kalian, yang sekupu saja. Bèk awak nyoe pike bang-bang tanyoe, inak kakak tanyoe meukawen ngon ureueng agam nyang kaya mangat that. Lôn mangat ngon tijih, kalau kak tijih kau meukawen ngon ureueng kaya lakoe na moto, kemudian na Pajero, kemudian na Alphard, hôi jak mé, kemudian ngon moto, lôn lakoe lôn ngon Honda, ngon Honda. Jangan kalian bandingkan suami kalian dengan suami orang lain. Jangan kalian menyangka mereka perempuan yang suaminya itu kaya, hidup mereka tenang. Tak. Hana mangat até jih. Lakoe beungoh teubiet keunong sipatu, kemudian bajèe u dalam uek meusebeng lagèe aneuk mancang ilèe bui dah. Malam hana iwoe tawét, conteng satu, mangat até dia. Bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot. Hana mangat até jih. Tapi cuba kalon tanyoe nyang lakoe nyoe biasa mantong na tuprapit saboh asap, lé asap geuda apui. Beuteubiet gobnyan cok uroe hana geuwoe. Makin hana geuwoe, makin mangat teungeut tanyoe. Cit lagèe bui tanyoe i gampông, i dari Bekasi Kota, inoe cit hana soe galak geuh nyan keu tanyoe. Cocok, cocok. Leubeh aman jih. Geuh nyan jih. Sama lagèe kan, kheun Nabi, wali jamaliha yang kedua. Biasanya kecenderungan seseorang itu karena kecantikannya. Nyoe adik-adik nyang tua, nyang meutuah, nyang kalian nyang laki-laki sedang mencari istri, cantik itu perlu, perlu cantik, tapi jangan kalian cari terlalu cantik, nggak enak kehidupan kalian nanti. Meunyoe tanyoe iji nyoe dik. Tamita inong meunurot tanyoe. Nyang seupadan. Bèk tanyoe ijo. Tamita putéh lagèe es batèe. Kon han tatumé, tatumé. Tapi hana mangat até tanyoe dilèe meukawen ngon jih. Tanyoe tajak u kantô jih tinggai u rumoh. Teungoh tateumuléh, jih deuh. Mantong u rumoh pakai tubit, nyoe pakai tubit, icok ikot, ikot ikot, untuk ini, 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 kawo jih. Oke, buat wo. Itanyoe nyang teukeudi tak pede, tak pede apa, melangsungkan akad nikah atau berumah tangga akan kot rezeki tanyoe. Sebab keu jih sabe teuingat. Bak kantô teuingat keu jih, bak teumpat keureuja bangunan teuingat keu jih, teungoh tasudok sumen lam sumen deuh jih. Nyan hana jeulaih dia. Nyan hana jeulaih dia. Hana jeulaih deh. Jadi makanya cari istri itu yang sekupu, yang sederajat. Lam kitab lagèe nyan geukheun. Kalau tanyoe ijo, tamita nyang ijo-ijo biu lagèe nyan. Kalau tanyoe keuribu, tamita nyang keuribu-keuribu biu. Nyan meunyoe nyang model lagèe nyan tamita, peue jak u kantô, u Malaysia tajak, han teuingat tanyoe keu jih. Jangan bikin hidup ini susah. Ah, nan dua. Ah, dua. Nah, kan? Jadi begitu. Jadi, makanya kan jangan yang terlalu cantik, terlalu tampan kalian cari. Sesuaikan dengan kehidupan kalian. Sesuaikan dengan keadaan kita. Insya Allah aman kita berumah tangga di masa yang akan datang. Kecurigaan itu akan berkurang. Meunyoe inong lagak tanyoe anjo, cit habéh ju. Cit habéh ju. Curiga tanyoe kana watèe nyan. Inong teulaéh malam tanyoe ka meulaén. Lagèe nyan cit awak nyoe nyang inong, mita lakoe nyang tampan, putéh, meubulèe dada, pakèk kumis, meubeurewok, biuk-uk, meusepeng, teukalon paih lagèe awak Turki. Lagèe nyan. Padahai kon jih awak Turki, kebab nyang na kebab Turki nyoe. Jadi, kata lagèe nyoe, teuh teubiet lakoe dia teulak-teulak iwong pikiran tanyoe na mangat, na mangat. Dikiban cit tanyoe kadang ijo. Ka pakai skincare ka hék, ka pakai skincare. Siang malam boleh tapakai. Hai, kan cit putéh. Dari ijo, kan pakai keulabe beudôh tadi. Model lagèe nyan saja. Hana pede tanyoe jeuet keu inong. Jadi kiban cit cara Teungku. Terimalah jodoh kalian itu yang apa adanya, yang standar dengan kalian. Insya Allah aman meurumah tangga. Aman dalam meurumah tangga. Akhirnya, nah ya, makanya tu kalau punya proposal ke adik-adik lôn. Kalian jangan takut tampang kalian itu jelek. Ngaju. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe na aneuk gadih, meunyoe na aneuk gadih, mita. Lôn Teungku ka lôn tunangan Teungku, tapi inong nyang tunangan lôn nyan Teungku ureueng kaya, nyang kiban Teungku, putôh. Bèk. Jadi kiban cit Teungku, berusahalah kalian sekarang ini adik untuk supaya kalian nanti tak bergantung kepada dia. Cara jih kiban Teungku, usaha mita keureuja. Man keureuja peue lôn mita Teungku, ma pak peue na inoe tinggai lôn. Awak nyoe lah mita keureuja jeuet keu Perancis, jeuet keu peue lah, kemudian jeuet keu nyoe, jeuet keu jih, meukat lah keunan. Jualan lah kita. Nah, tapi ada gula bodret. Nyang haleue lah. Bodret keunoe peue? Kan jeulaih dak gula, kan tapi ngah nak boleh. Dah jeulaih dak kau? Dah jeulaih kau. Kan ada masalah kau. Mungkin ya, ya kau beda gula yang kayak. Nyoe nyan dah publoe teungoh ka meukawén ngon péng nyan inong-inong nyang mabu. Dia bodret inong ni. Tacukeh wi, ulôn, tacukeh ulôn, wi. Peukah badak. Oh, tak Teungku Ismail, ya. Jualan kalian. Ka lheueh lôn mubloe, ka lheueh lôn meukat Teungku, tapi han item lagot Teungku. Peue tameukat han item lagot di kota? Sangat dah mubloe, han lagot. Oh, meukat jih, berjuang, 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 cari, cari rezeki, cari rezeki. Kadang kon watèe nyoe teuma rezeki, kadang teunuku, teunuku hana cit, teunuku lam, teunuku hana, teunuku lam, teunuku hana, teunuku. Banyak bang masa Aceh. Di bahasa Aceh Bekasi. Man jadda wajada, siapa yang bersungguh-sungguh pasti mendapat. Bahasa Aceh Bekasi, ya. Geucok lé Allah Taala, tak ada seorang pun yang mampu untuk menghalanginya. Ingat tu baik-baik. Dan rezeki tanyoe hana mungkin icok lé gob. Rezeki gob hana mungkin tacok lé tanyoe. Ya. Rezeki tanyoe han meutuka ngon rezeki gob, rezeki gob han meutuka ngon rezeki tanyoe. Rezeki ka geutabri lé Allah Taala, ka geuukur lé Allah Taala untuk tanyoe. Benar begitu. Adalah karena demikian, berusaha kalian, berusaha. Ka lheueh keureuja nyoe hana item, keureuja peue laén? Waktu man hana teumé keureuja. Pokoknya keureuja dulu. Ya. Pokok jih man jadda wajada, jadda wajada. Tu yang sungguh-sungguh pasti Allah berikan. Siapa yang yakin kepada Allah, Allah tak akan pernah mengecewakan kalian. Yakinlah itu. Ingat tu saboh cerita nyoe, cerita jameun seubeutôi nyoe kon cerita nyoe kon. Nyoe cerita nyoe seubeutôi nyoe kon ulang-ulang kaji nyoe. Dilèe na aneuk dayah tu woe u gampông, ka 15 thôn di dayah. Woe u gampông, ka 15 thôn di dayah, umu watèe nyan ka 30 thôn. Woe u dayah, woe dari dayah. Bungkôh bajèe, bungkôh kitab, beurangkat woe u gampông. Pike gampông mangat that udép. Jadi, akhé jih kon sibuleuen trok i gampông hana keureuja, ureueng hana ijok keureuja. Lakèe keureuja bangunan bak gob, meuija pun pakai bajèe kuku, keunong kupiah, lakèe keureuja bangunan, pat ijok lé gob. Bang, lôn jok keureuja sidroe bang, jeuet meukabat hana péng bang meurukok, hana mampu kubloe bang teungku. Buet lagèe hana teungku, teungku. Nyoe buet hina, nyoe bah kamoe mantong raseuki teungku ka geujamin lé Allah Taala. Ata raseuki teungku nyoe geujamin, raseuki geuh nyan hana. Ya. Adak lagèe jih boh hana teurimong keureuja, sibuleuen di gampông hana keureuja. 2 buleuen di gampông, rukok mantong bak mak-mak pih ureueng tan, ureueng gasien. Watèe nyan kakak ibu lôn tuan ban bandum, keureuja tan, sapeue tan. Ureueng maté pih hana watèe nyan. Na ureueng maté, kon na lapang tanyoe biu. Ban kadang-kadang lagèe nyoe jih, cara Allah geujok raseuki keu sidroe ureueng nyan teuntèe, kadang geupeumaté ureueng, gob maté tanyoe raseuki. Teuntèe nyoe, lakak skenario geupeugah Allah Taala. Nyan lagèe aktor, perawat kalian, doktor kalian, doktor-doktor kalian. Ya, doktor, doktor, doktor inoe. Ya kan? Untuk Allah berikan rezeki kepada kalian, bagaimana caranya? Geupeusakét kamoe lé Allah Taala. Meunyoe hana lé ureueng sakét, tutup rumoh sakét, pat cok gaji. Tadi ada juga dokter hewan kan? Dokter hewan kita di sini, dokter hewan. Meunyoe hana sakét binatang pat cok. Tapi leubeh mangat jih keu dokter hewan daripada dokter manusia. Dokter hewan tak salah-salah suntik, hana protes. Dokter manusia salah jok ubat, dituntut saja. Leumo sakét. Sakét pruet leumo. Dapat coba bodrek lah nyan. Leumo beureusen leumo. Hana nyang peugah lé leumo salah ubat, dia kan. Slow dah, slow dah. Tapi dokter hewan itu luar biasa pula dia. Dia tahu penyakit hewan, hewan tak pernah berkata kepada dia. Nyoe nyang leubeh, leubeh dokter hewan. Maka jih kon dokter hewan itu ilmunya di atas rata-rata. Dan firasatnya itu di atas rata-rata. Ni kalon, bukan apa dia. Nyoe kuneng mata, berarti keunong nyoe. Nyoe agak cot iku bacut, nyoe berarti nyoe. Meunyoe dokter maya biasa manusia aja kalon. Meunyoe hana tapeugah, bagaimana hana teupeue. Pada konsul dari lah. Nyan tak peugah penyakit, makanya pi bayeue cit. Penyakit tak peugah bayeue. Lah, Bapak, itu. Mata lôn agak kabur jih, Bapak. Et na kabur. Dalam doa peugah si kabur jih. Nampak berapa? Dua dah, keujeuet dia pati. Dua dah, keujeuet dia jih. Agak dong sikan, siding-siding mau ditinggal dah. Enak. Baru ada tulis 3 juta. Ni, Bu, bawa ke apotek. Tanya mé ke apotek. Ha. Tanyoe bayeue, tanyoe malu. Padahai gobnyan penyakit tanyoe, cit tanyoe tukang keu. Padahai bak tanyoe tukang keu, padahai keu beukoh biuk. Doktor binatang jok kena, doktor hewan jok kena. Doktor nyang suntik hewan. Aneh, murah lah yue. Kadang-kadang saya kena sipak bak leumo, selu. Sayang, sayang. Jadi itulah. Untuk geujok raseuki lé Allah Taala, geupeusakét binatang. Untuk geujok raseuki geutanyoe para doktor, geupeusakét kamoe, para hamba Allah. Kamoe geupeusakét lé Allah Taala nyoe keupeue teungku? Untuk geupeuamphon desya. Cantik betul skenario Allah Taala dalam memutar kehidupan dalam donya nyoe. Cantik betul. Maka oleh karena demikian, ibu-ibu, tuan bandum, abang-abang, kalau bisa lah, ya. Tapi ingat cit, bèk tanyoe tamong rumoh sakét, jak peugah perawat. Hei, untuk geujok raseuki keu kah sakét lôn dah peugah. Kadang-kadang kon cit, kon meunan cit. Allah geupeusakét tanyoe untuk geupeuamphon deh. Amphon desya tanyoe mudah raseuki gob. Lagèe nyan. Kadang-kadang gob nyang teuma leuek janda, teuma raseuki, jak kalon. Gob teuma leuek. Jika lagèe nyan, jika geuatur lé Allah Taala, geuatur, geuatur lé Allah Taala, geuatur. Kadang-kadang raseuki tanyoe ureueng jak bak ureueng duek, raseuki ureueng duek bak ureueng éh, raseuki ureueng éh. Hana lé. Mungkin juga ureueng-ureueng nyang yuk-yuk nyan ju lagèe nyan. Jadi, cara bak geuatur. Jadi, aneuk muda nyoe bunoe ka 2 buleuen di gampông, ureueng meuninggai kan. Padahai meunyoe na meuninggai tu kon na teusamadiyah lagèe nyan. Baca doa. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, ahad, Allahu ahad, Allahu ahad. Nanti lé habéh doa pada cedok. Nanti agak-agak 20 kon na cit, 30, 50 lagèe nyan. Nyang glak tanyoe kon nyan, lé geuyue baca doa bak tanyoe panyang lom. Teungku, nyoe Teungku meudoa untuk lôn di u Teungku, jak jeuet beuamphon desya lôn, beuamphon desya lakoe lôn, beuamphon desya mak ngon ayah lôn, beuamphon desya tuan lôn, beulapang kubu tuan inong, tuan agam lôn, beulapang kubu jak jeuet mak ngon ayah lôn. Kemudian Teungku keudè ban kamoe bloe inan Teungku kon dak jeuet keu meudoa biôk beularis Teungku. Kemudian rumah makan boleh kamoe boh idéh Teungku dak jeuet beuitem jak Teungku. Kemudian dak kamoe bloe brot bot saboh Teungku, kapai untuk jak u laôt Teungku, kon jak mita eungkôt dak jeuet beuna raseuki Teungku. Kemudian aneuk lôn macam tentera Teungku dak jeuet meudoa beulewat biôk Teungku. Kemudian meudoa cit biôk Teungku kon kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirat saboh keuluwarga. Meukacu Teungku keu meudoa. Putéh bak binéh bibi Teungku. Allahumma, aneuk Teungku, Allahumma ali ya. Teujok seudeukah 20 je. Malaikat kalon. Wah. Kan maksud jih meunoe, tu nan doa kon tatamah biôk tu. Kamoe ureueng tan, Teungku, kamoe ureueng hana, Teungku, kamoe ureueng di bawah garis kemiskinan. Nyan hana masalah. Kamoe teupeue cit, kamoe syedara kamoe nyang kurang mampu. Meunyoe syedara kamoe kurang mampu dah hana geujok, hana peue-peue. Nyoe kon nyan masalah jih, jih rumoh makan teungoh diperesmi, nyoe keudè ka na bot aneuk tamong tentera. Tamah keu biôk tu, nyang lagèe nyan beutôi. Kalau jeuet, berarti tumpok ka teupéng-péng, kon cit teupéng-péng, maksud lagèe nyan. Kon tamah keu biôk. Tamah. Nah, tawa bakso, tawa bakso, mana pun jujur, tawa bakso, tawa bakso. Dah ya, cari. Aneuk muda nyoe meuh hana ituho tunong barôh lé keureuja dan sapeue tan, icok keusimpulan nekat. Peue ilakèe meukawen bak mak. Péng tan kawen ilakèe, mak nyoe kon gura cit buet. Mak. Nyoe meunoe mak, nyoe keudi nyoe kon ka 2 buleuen lôn i gampông keureuja tan sapeue tan mak, nyoe ka lagèe nyoe i gampông, kukalon inong pih lagak-lagak that inong mak, takot ipo kupiah lôn, teutuek i jabông lôn mak, silap lôn teungoh malèe mak, hék mak peubuet lôn, hék payah peubuet lôn, jinoe mak kon lôn lakèe buet bak mak, yaitu mak peukawen lôn mak. Kheun lé mak meukawen mak. Kadang hana mudah raseuki lôn, mudah raseuki inong lôn mak. Hana péng geulakèe meukawen, teuka. Makanya adik-adik, meunyoe keuneuk woe gampông singoh lakèe meukawen, meunyoe mantong mak ngon ayah tanyoe lakèe meukawen bak mak, bèk bak ayah. Pakon bak mak Teungku, pakon bèk bak ayah? Karena ayah menyelesaikan masalahnya dengan akalnya. Jiôh geupike ukeue. Nyoe aneuk si umu nyoe meunyoe teuka tapeukawen teungoh teumaleuek ukeue. Nyang geupike lé ayah. Ayah tanyoe 20 thon ukeue ka geupike jinoe. Nyang hana teuntèe tanyoe udép 20 thon. Tapi lam loading dalam Google Map ayah tanyoe ka na 20 thon ukeue kiban. Meunyoe mak tanyoe hana trok keunan, keu singoh na geupike. Takot nyoe, mana takot nyoe, mana takot nyoe, takot nyoe, takot nyoe. Berarti lusa takot nyoe, takot nyoe. Oke, nyan kan. Meunyoe ayah tanyoe kan ukeue. Maka nyang hana paih-paih lagèe meukawen, maté rasa ada deungoe jawaban. Yah, lôn nak meukawen ya. Ah, kan kawin manyak-manyak aku bantu. Dah 2 thon u Jakarta ka meukawen ka. Tak kena aneuk jih, bani meukawen, ka itu malu, kenapa ka? Keureuja upah lé, baru kawen dengan. Tapi ke mangat meukawen. Nyoe jawaban han maté rasa dah. Tapi nyoe bak mak dia pada kita jawaban ngon perasaan. Mak, ha. 2 thon lôn i Jakarta, mak. Takot lôn silap, mak, laén that Jakarta, mak. Takot teubiet-teubiet malam, mak. Ah, lôn peulaén sabab laén na inong imè lôn hana kuteumé-teumé. Mak peukawen lôn, mak. Paléng mak nyoe peue? Ah, mak neuk, peubuet that ka mantong neuk. Na ngon lôn idéh mak, imuyueb lôn umu ka dua boh aneuk ilahi, mak. Mak peukawen lôn, mak, supaya seulamat lôn. Meunyoe ka geupeujeuet lé mak tanyoe, ayah tanyoe insya Allah ka diem. Keujeuet, yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Rata-rata tanyoe yo keu inong. Kenapa jak peugah? Adak beuraya misé tanyoe lah. Raya badan tanyoe. Kuat teunaga tanyoe. Ngon inong, layé misé-misé. Ras terkuat di dunia itu adalah perempuan. Kalianlah perempuan ras terkuat di dunia. Nyoe ngon nyan, teuntera ju. Teuntera ju. Oh, ilôn teungku ketua rombongan nyoe teungku, ilôn ketua kelompok nyoe teungku, ilôn ketua organisasi nyoe, ngon inong ujoe keu dapur ketua. Han keurade nyoe. Ha, peue muaya. Dah. Nyoe dah lakèe meukawen bak mak nyoe, tiep malam keu cerita bak ayah nyoe. Tiep teungeut malam keu mati lampu. Keu timu, mak keu barat. Kalau kejar dia ureueng tuha ba. Beutôi-beutôi dah. Cit cerita lé mak tanyoe. Aneuk tanyoe lakèe meukawen. Awaknyan na bahasa isyarah hai. Ayah hai. Itu lah beutôi. Kau mana pancuri bak bidan teukepak hai, bayar dulu pancuri. Mak. Ya. Aneuk tanyoe nyang nombor 2 lakèe meukawen, meukawen. Keu lé ayah dalam geupeu tan. Gumom-gumom lé mak ayah dah. Ngop. Ampôn kawé, kawé, kawé. Ampôn kawé. Teungoh lôn jangan susah. Bèk kawé lé. Manyak, mantong. Lôn trok 25 ubé umu. Mak lé geubeudôh laju geujinguk bak ayah nyan. Itanyoe nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Dah nyoe blek-blek madan. Beutôi tamat. Meu-SMA lagi mak, ingat? Aneuk hanjeuet meukawen, peuplong aneuk gak teungoh jeuet. Malèe ni tanya, "Peukawen ngon aneuk ah?" Yah nyan teungoh. Lagi tu peue yah nyan, mak. Nanti ka geuminak mak nyan baru geutu'oh lé yah nyan teungoh. Mana péng ni? Teuteungoh kana Pak Ji. Nyan mak dia mana rem dia. Teuteungoh kana Pak Ji. Teuteungoh tu Pak Icok. Maka puji ayah ai. Lôn pat kucok péng, keu ayah dia pat kucok. Nyan leumo peuet boh nyang pijot-pijot rak itak lé geulanteue keu peue. Kubloe. Kawin nyoe. Singoh leumo maté tanyoe han kawin. Kubloe. Kawin nyoe. Wah. Yah tanyoe peue terakhir geuseuôt. Oh, keu kiban galak kah? Tanyoe ka seulamat, maka meunyoe meukawen, dek, nyoe kunci dah. Lakée meukawen bak mak. Bak mak lakée meukawen. Meunyoe hana lé mak kiban teungku, bak kak tanyoe. Hana lé kak kiban teungku, lom nyang yo yah tanyoe bak soe. Iji kan, iji kan ya? Iji kan? Nyang yo yah nyoe bak soe. Pak keuchik umpama ji, atau Pak RT, atau Pak RW, bak soe umpama. Nyang le utang yah nyoe, nanti kan aja. Pak bantu lôn, Pak, bak peugah bak yah, tak dok nak meukawen, Pak. Bak meukalon meunyoe haba, Pak, geudeungoe, geudeungoe lé ayah. Nyak, Pak, aja. Tikrek lah geupeugah. Aneuk kah na ijak baloi lakée meukawen. Nyang peureulée lom. Kawin ju, ah. Na péng ju, ah, mutang lé, na péng mutang kawin ju lé. Udah pikir pajak-pajak na péng kah utang, beutôi keu bayu, sini keu bayu. Daripada ka tumpuk utang, pada ka kawin ju lé. Ah, nyoe kan lagée nyoe ka aman dah. Sakét beutôi. Lagée nyoe si aneuk muda nyoe pun. Peugah bak mak, lé ayah. Ayah, mak, mak peugah bak ayah. Nyoe aneuk tanyoe keuneuk meukawen. Ayah hana peugah sapeue lé. Ju, nunggu bak kakiban, nyoe péng hana, tanoh ilikot dah peubloe ju tanyoe. Peulaén, aneuk nyang keunyan sineuk. Daripada hana jimeukawen, meukawen, dah meukawen ju, na nabi u tanoh. Jeuet, kamu. Peubloe, peubloe. Peubloe tanoh watée nyan lagot 70 juta, 80 juta. Ka jeuet. Nyang ka sép meukawen, singoh nyan geupeugah bak aneuk lé mak. Peugah lé ayah kah ka jeuet neuk. Cuma kutanyong bak kah jinoe. Peue ka na calon kah? Peue mak mita calon keu kah? Di aneuk meutuwah nyoe pih 2 buleuen ka na calon bak jih lé pajan di bejo. Calon ka na bak lôn mak, teukeubak mak. 2 buleuen ka na bak kah? Cepat tak buat kah? Ka na bak lôn mak, keuneuk buat calon. Tiba-tiba orang, kalau mak, ni kan cocok nyan mak, nyoe ka jeuet nyan meukawen mak. Soe aneuk? Geutunyok lagée nyan, aneuk bapak pulan mak, aneuk ureuëng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Rumoh lhée boh tingkat, moto na 14 boh sajan. Mak ai ban geudeungoe nyan aneuk bapak nyang galak ilak lambung mak ai. Neukheun lé mak ai. Nyan ureuëng kaya neuk, hana cocok ngon tanyoe meutuwah, tam laén neuk. Tanyoe ureuëng hana, kalau rumoh tanyoe papeue, rumoh tanyoe mantong di tanoh meutuwah. Nyan lhée boh tingkat, hana trok reunyeun ngon taék, hana trok reunyeun ngon tacot neuk. Tamita ureuëng laén. Keu lé aneuk tanyoe, mak. Kaya awaknyan di donya mak, lam kubu sama tanyoe. Hana geujak mé lam kubu siblah ban moto nyan mak, geujak culok lam kubu ha. Hana geujak mé kasur spring bed nyang meubiô. Teutap di trok lam kubu mak, dua ôn ija lhée ôn ija kapan geukaleueng ulée ngon tanoh. Sama ngon tanyoe mak. Kaya awaknyan di donya, inoe geuhanco tanyoe ureuëng gasien nyoe mak, kon peulaén, brok até tanyoe. Suudzon kita kepada orang yang kaya. Suudzon kita kepada orang yang kaya. Ya. Tapi keu ureuëng kaya nyan piléh-piléh meulantée, padahai cit geupreh tanyoe kada. Mak ujoe jak kalon, hana geuteurimong ka keu, taujoe, taujoe. Ya. Akhé lé mak, oh, cit nyoe aneuk nyoe keunoe sineuk bak keu taujoe. Akhé jih jak ujoe. Peugah lé bak yah, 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 irat-irat lambung jih. Kana jodoh bak jih aneuk bapak nyan, ah, aneuk bapak nyan dah jeuet jak. Taujoe jak dui lé kana hana geuteurimong ka keu, tapi keu nyoe. Ya, ya. Akhé jih peue? Mé, tajak kon tajak meujamé kon tamé oleh. Man tanyoe ureuëng hana kon meunurot nyan oleh-oleh tanyoe. Saka sikilo ruti bonbon saboh. Cok pintu. Bak saleuem mantong ka tateupeue tanyoe ureuëng hana. Cuma ri saleuem ureuëng hana. Assalamualaikum. Salam lagi datang. Ka pintu. Oh, makcik, piye makcik? Jét. Itu nyoe ju nyan pakai sekilo. Nyoe cik. Keupeue makcik beuh-beuh nyoe? Hana peue bu, cok ju nyoe cit teudeukah lôn keu ibu, kon peulaén lôn cit nyoe cit oleh-oleh dari lôn bu, nyoe 5 kilo meuutang. Cok lé bu, woe, tamong. Lagèe nyan tamong. Aleue granit, deuh tanyoe lam nyan, di rumoh hantom deuh takalon tanyoe. Ulang kaca tanyoe, hana deuh takalon tanyoe. Nyoe lam aleue deuh tanyoe, ikheun lé mak iba ayah gét-gét, lam aleue na tanyoe. Oke, cik, bu. Duek, bu, duek, bu, pak, duek, pak. Peugah lé makcik, duek, makcik, duek, bak duek, untông beda. Nyoe contoh, contoh, contoh. Nyoe contoh duek tanyoe buat contoh. Nyoe contoh. Nyoe hana kuboh contoh, nyoe hana kuteumé duek. Hek panitia ikut kursi tu. Nyoe contoh, contoh, contoh. Kalau bibit contoh. Tapi hang kuboh lé. Lagi, lagi, ya, ya. Lagi, lagi, ya. Nyoe contoh, contoh. Meukalon keudroe. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, maaf, Pak. Oh, ya, udah lihat tu. Oh, nyoe contoh ke, Pak. Tapi, mana dulu dia? Allah, Tuhan. Oh, ya Allah, mangat dah duek tu nyoe. Ah, kena tu. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng gasien peue ureueng kaya? Itu sama perasaan awak nyoe ngon lôn. Meunyoe tanyoe ureueng gasien kiban taduek, jaga nama? Ha? Bak ujong. Jaroe lampa siblah. Bèk tameusadeue, tameumat han tatijik takot kuto ata gob. Kon awak nyoe mantong lôn lagèe nyan cit. Saduek. Tanyong lé bu, nyan na beudôh lé. Maté han kubeudôh lé. Ya, kita ki nyang longga. Oh, manya kong buet nak kapai tinggal dua dah. Banyak ke? Banyak ke baik lé? Ya, habis ceritanya dah waju. Ha? Matanya, kaki apa hal kayaknya? Peue rencana, peue tujuan makcik jak keunoe makcik? Geunyoe bu, keudeh mak nyang kaya, mak nyang aneuk muda bunoe, ayah blah noe, mak. Geunyoe bu, nyoe lôn trok keunoe ibu. Tujuan nyang pertama menyambung tali silaturahmi. Nyang kedua bu, ilôn na aneuk woe dayah ka 15 thôn i dayah, ka iwoe. Kemudian rencana keuneuk meukawen. Cuman jigalak keu aneuk ibu, trok lôn keunoe tanyong, peue aneuk ibu ka na nyang tanda. Meutukui bu nyang watèe nyan. Ayah aja ka nadi. Geunyoe bu, meunyoe nyoe keudatangan ibu tujuan jak keunoe bu, alhamdulillah that bu. Cut gunong rayeuk até lôn ibu, lôn teurimong nyoe bu. Seubeutôi jih bu kon gob laén kadang eunteuk hana ijeuet jak kalon aneuk lôn, jak lamar aneuk lôn kareuna lôn na geutitip hareuta bi ulèe Allah Taala geupike lôn meumiléh-miléh. Padahai lôn hana lôn piléh-piléh. Ilôn hawa that bu meuteumé meuleuntèe bu. Nyang peurtama, lhèe boh dong karakter meuleuntèe lôn. Nyang peurtama, trok watèe seumayang item seumayang. Watèe deuk iteupeue meumita. Keumudian meunyoe salah aneuk kamoe itu'oh didik, sabab aneuk kamoe minim that ileumèe agama. Nyan kon paih that keu sigam nyan. Ai sugèh yah, raseuki aneuk tanyoe. Ilôn meunyoe keu pèng makcik hana kupeureulèe lé. Ku seumangat untuk saat jinoe raseuki Allah titip rasa jih makcik hana peureulèe lôn keu pèng lé. Nyoe meunan meunoe keu lé mak aneuk muda nyoe. Seumangat ni. Meunoe. Jadi nyoe lôn jak kanang jak pinang aneuk ibu. Cuman sigohlom nyan ibu, sigohlom kamoe intat tanda padit jeuet kamoe mé jeulamé keu aneuk ibu. Pak kamoe ureueng hana, payah kamoe duek jih lé kamoe mupakat. Lagèe nyoe bu. Kamoe ka lheueh kamoe peugah cit makcik jeulamé aneuk kamoe ka lheueh kamoe mupakat ngon ayah. Jeulamé aneuk kamoe hana le seugeunggam mutiara. Meunan deungoe seugeunggam mutiara dua goe lambung idak. Iya hai cik cukreh cuma ya, oh, ya, oh. Ureueng inong nyoe walaupun malèe, teutap geupeuteuet. Alhamdulillah, Bu, nyoe ka lagèe nyan Bu peugah seugeunggam mutiara, Bu. Mangkon hana meuhai makcik, kon hana le seugeunggam mutiara. Hana, keu lé ibu makcik nyan. Latih jih gob bèk seugeunggam meusineuk hana ikalon. Jadi ka, nyoe lagèe nyoe, Bu. Insya Allah, nyoe hana peue-peue nyoe kamoe woe lé mupakat. Cit hana lé mupakat, ha. Peugah dong mupakat. Nyoe kamoe insya Allah, meunyoe teukeudi jadeh, buleuen ukeue kamoe balek keunoe mé tanda. Meunyoe teukeudi hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé buleuen mata lôn keunoe. Beurangkat. Wow, ya haji hoyong ada wat teukeujot. Mak i tarang iwoe impek-pek bak jalan lagèe na tu. Aneuk kureueng hajah hana meuutak nyang keu lagèe nyoe. Jak peumalèe-malèe nyoe ka tajok bak beuet tapike puléh pungo padahai meutamah pungo. Nyan aneuk peumalèe nyoe cit nyang keu lagèe nyoe. Aneuk gob hana jak beuet hana trok lagèe tingkat jih ka tapeugah bèk nyoe cit ka rak. Cah hana inong laén tang-tang cit nyan saboh inong. Yah seungap tu ibu. Nyoe ileumèe bang. Meunyoe inong teungoh beungèh, meunyoe inong tanyoe teungoh beungèh keu aneuk, tanyoe agam ayah bèk ikot jampu. Mita titik aman tanyoe. Meunyoe hana leunye tanyoe bilang. Ancu dia cari ni. Jadi kiban jih nunggu, mita titik aman tanyoe. Kecuali meunyoe inong ka ipoh aneuk. Nyan mak ka takut, keulipat bajèe, u luwa peuduek. Nyan nyang bèk. Dah. Ya teungap domang pepet nyoe woe rumoh cit keunak teunak aneuk. Aneuk cit ka siap di rumoh preh kesimpulan dan jawaban daripada mak watèe nyan. Lagèe nyan ibuka pintoe lé mak, aneuk ibeudôh. Assalamualaikum, kheun lé mak. Waalaikumsalam. Kiban mak, na geuteurimong lôn mak? Mak. Aku peugah bèk nyan ka karak jih. Bukan lagèe nyoe malèe lôn, malèe-malèe ureueng chik ka. Na utak ka. Kheun lé aneuk. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak. Kok hana geuteurimong kah? Malèe tanyoe, jilamé, tapeugah jilamé. Mampu jilamé mak. Seureugam mutiara. Meupadit mak seureugam mutiara. Tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah, han sépet ka tapeugah. Tapeugah bèk nyan, anco kah. Mak, keuneuk aneuk. Nyoe aneuk beuet simangat ipeuleupi, mak. Allah Maha Kaya, mak. Neuk, Allah Maha Kaya, tapi kah gasien. Mak, mak dah. Bèk meunan, mak. Beuyakin tanyoe keu Tuhan, mak. Neuk, ka deungoe beugèt. Peugah di mak. Mak cit ka seuuem. Cit ka seuuem, mak. Ka deungoe beugèt. Imak dak hana mak jak beuet lagèe kah, imuyuek-muyuek kah na mak duek cit i dayah. Na deungoe. Dak hana 15 thon lagèe kah, 5-6 thon na mak duek i dayah cit. Karena yakin mak keu Tuhan keu lahé kah, dah kata apa kan? Nyoe model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, dek, dek. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan, nyoe model ayah kah, lahé kah? Bèk meunan, mak. Kok nyoe masalah bukan kah pula. Nyan ureueng kaya meutuah. Bèk lé nyan nyang laén. Sang inong nyan saboh lam donya. Geunyoe, mak. Mak peumeu'ah desya lôn, mak, ka lôn peumalèe, mak. Oke, lé mak ka aman. Mak peumeu'ah desya lôn, mak. Mak peumeu'ah desya lôn, ya. Mak peumeu'ah desya lôn. Mak ka imong. Karena sayang keu aneuk nyang keu nyan aneuk sineuk padahai kon beuék keu beubahagia. Ka peumeu'ah desya mak. Kan aneuk nyoe bahagia ka. Padahai meunyoe ék mak useuha ngon ayah kah, gobnyan kaya mak keumangat mak peukawen kah, kiban heuet kah, padahai kah cit sidroe. Tapi kah hék that mak useuha ngon ayah kah, dari ubit kah, dari gohlom na kah dilèe neuk nyoe keu nyoe nyang ék mak peuna meutuah. Meunyoe teureugam mutiara rasa mak neuk, ha ék mak peuna, ha ék mak, ha ék mak neuk, ha ék meutuah. Ka peumeu'ah desya mak neuk, peugah lé aneuk jih. Mak hana salah mak, lôn nyang salah mak peumeu'ah desya lôn. Mutiara pat iduek mak, kheun. Iulang lom. Teungoh imoe mak iem siat. Peugah bak ayah, hai neusurah hai droeneuh siat, bèk peuhayak mak di aneuk nyan. Teungoh peuhamok mak jih, teuka sakét mak, teuka sadar, ilang dong. Kheun lé ayah, mutiara bak teungoh laôt, meunyoe méuh lam gunong, lam batèe-batèe nyan méuh. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt, teungoh laôt ya, kiban cara tacok ya. Meunyoe model-model kah hana peugah karak cok. Hantit napah maté kah. Payah tanom di laôt, di segala mutiara hana ditacok lom, hana ditacok lom, maté, maté. Berarti bak teungoh laôt ya, bak teungoh laôt. Dia tak fikir lé keu nyan. Ya, ya, alhamdulillah. Makasih, Mak. Makasih ya. Mak doa keu lôn, Mak, Bu. Mak, apa jak? Kuat minta mutiara. Ya, engkau rondai, pudek rondai, petak, gede benda laôt ini. Medrom tak, Bu? Jak tu laôt. Na ureueng pungo Jakarta ke tu laôt. Jilatih jih keu man jadda wa jadda, man jadda wa jadda, man jadda wa jadda. Itu pokok i nyoe kalau icok, i jih ka keuhidong. I nyoe kalau icok, i jih ka keuhidong. Katong kacok uroe, kacok uroe, kacok uroe, hana iwoe lom peugah lé mak, ai cuba dak kalon aneuk hôi jak. Jak ayah, trok binéh laôt kalon aneuk deungon seumeu-seumeu. Peue ka peubuet dikeue lé ayah, man jadda wa jadda, man jadda wa jadda, neuk kawoe neuk, man jadda wa jadda. Udeb Honda ayah iwoe lom. Peugah bak mai, tajak ka. Teungoh peuet ngon iseuk laôt. Makin manyang tajok beuet, makin teuga iseuk laôt. Akhé jih pun. Nyan ureueng laén PKB kalau 3 hari iseuk laôt watèe nyan, 3 uroe. Yakin dia kepada Allah. Ternyata ketika itu Allah ingin kabulkan doa dan permohonan usaha daripada anak muda ini. Jadi watèe lagèe nyan, kakak ibu tuan bandum, Allah perintahkan malaikat. Malaikat, turun keudéh u laôt, ya, yue minah eungkôt nyang na bak laôt laén, lôn keuneuk putôh laôt. Saya ingin kabulkan doa hambaku yang begitu yakin dengan pertolonganku, takkan pernah kukecewakan dia. Cepat, kalau lagi Honda ni, udah tarik kai batong. Ikan-ikan semuanya, kalian pindah tempat sedikit. Pindah ke laut seberang. Pakon malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Keuji malaikat, peue keu maknanya? Kon. Maka keuji geuputôh laôt Allah Taala keu eungkôt. Tunjok lé malaikat. Ini meuh eungkôt dengan sebetul. Akhé jih ibu bapak pun meudoa eungkôt bak Allah Taala bèk putôh laôt, bah mutiara nyoe jak intat di eungkôt. Akhé jih peue ibu bapak, Allah terima doa ikan ketika itu. Itu aja laôt, eungkôt. Katanya ijak keuci eungkôt keunan. Umpama jih, yue keudua pemuda. Nyoe bak peugah paham dah nyoe. Mah hana keudua pemuda eungkôt. Keudua pemuda, lalu bagi cik. Pakat sigoe aneuk muda mita mutiara, teuh sapeue nyang intat binéh. Kan lé keudua pemuda, peue urusan tanyoe? Takalon dengan itu betul ni. Jeuet dah. Mai kita betul, baik tu aja, apa dah nyoe? Ka deungoe bagian nyoe, Allah keuneuk geuputôh laôt, nyoe hantom mita nyoe geuputôh laôt Allah Taala, meunyoe geuputôh laôt, kongkah nyoe mati mama tu rumah. Ketua pemuda ikap juga berangkat ya, cok. Berangkat nyoe. Pilih sini sapo. Trok bak binéh, lé tuha jok, lé trok bak binéh. Nyoe tajok lewat, oh, tajok icok, sama cit mati. Akhé buet cok ketua pemuda, kalon, peugah peuduek bak teumpat duek. Peuduek inan, iseuk lé muda, pru. Ha, mutiara. Itu tiga tu bru mutiara. Lhèe goe seuk, hana diulang nyang keupeuet. Nyan duek nyoe tawaduknya seorang pemuda ini. Meunyoe tanyoe na mutiara lagèe nyan, kon tanyoe piléh, nèk-nèk nyoe tamè keunan. Nyoe lhèe goe geupiléh seureugam mutiara, akhirnya dapat dia meminang seorang gadis yang dia cintai ketika itu. Nyoe cerita nyoe kakak abang, kon untuk keucontoh. Bèk na rencana seuk laôt teungoh bunoe. Ini teungoh kuat bau. Bèk trok lom gampông na ureueng telepon, "Teungku, na sidroe aneuk muda kamoe ditunggu ceuramah malam nyan, Teungku. Kai seuk laôt." Nyan bèk lôn telepon nyoe na. Rumah sakit jiwa telepon. Bèk lôn. Jadi kiban cit Teungku, nyoe cerita nyoe kakak ingin menceritakan apa sebenarnya. Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak dalam berusaha kalian sebaik mungkin. Insya Allah, dengan demikian, kalian akan menjadi orang yang sukses di masa yang akan datang. Insya Allah. Nyoe adik-adik dan para pemuda, jangan sombong nanti ketika kalian pulang ke kampung. Ya, dasarnya dari kampung deh. Sebab na kadang-kadang nyang dari Jakarta nyan seolah-olah kan até payah cingklek aki gila tanoh Aceh. Nyek-nyek kali kali ya. Nah, ya. Kita peutupat tu rukok bak mak mantong. Ada jangan. Bèk tuwoe keu droe tanyoe. Kemudian ketika kalian pulang ke kampung nanti jangan lupakan bahasa kalian. Itu bahasa pertama kalian. Bèk kawoe gampông bahasa Indon. Ngon nek bahasa Indon. Ni lagi baru pulang, Nek. Ni hadiah untuk nenek sikit. Oh, dibanengnya. Bahasa Aceh bèk tuwoe. Dan kalian yang menikah di sini, ajarkan anak-anak kalian bahasa Aceh. Walaupun bahasa Indonesia itu lancar. Ajarkan bahasa Aceh. Itu bahasa nenek kita. Jangan pernah kita lupakan. Kalau kon tanyoe yang jaga bahasa Aceh, siapa yang mau menjaga? Itu dia. Nah, adik-adik ya, ibu-ibu lagèe nyan cit. Ajarkan anak bahasa Aceh. Walaupun tanyoe peugah haba bahasa Indonesia lagèe nyan. Ajarkan anak kita bahasa Aceh. Jadi di woe-woe gampông singoh kon, bèk sampai aneuk tanyoe nyang kon timungon di gampông-gampông kon leceh, leceh. Cek na tuh nak bak na tuh yuk. Bèk lagèe nyan. Beulagèe droe tanyoe ju. Sok aja. Nak woe lagèe nyan. Bèk ayah Aceh, mak Aceh, woe aneuk hana muphom bahasa Aceh, mako hanco dak tanyoe. Tanyoe nyang peugadôh bahasa Aceh bak keuturonan tanyoe. Tanyoe dua woe teuk maté. Mai dua aneuk dua hana jeuet tubuh lam mantong jeuet. Tanyoe keupeue dua woe teuk maté. Nyang tukang jaga nyang keu aneuk tanyoe. Oke nya. Dah. Nyan. Nyan na perkara ti. Ka 7 jeuem seungoh ka. Nyan keu 6 daleh tu. Dah, piôh teuk nyan dawa, piôh teuk. Ka. Kemudian nyang keupeuet nyang geuyue peubagah lé Nabi nyan peue? Manyét, meunyoe ka maté, yue bagah-bagah peukubu. Bèk teulat dah peukubu. Bagah-bagah peukubu. Meunyoe meuninggai beungoh, cok uroe keunan lam kubu. Meunyoe meuninggai cok uroe, seupôt keunan lam kubu. Meuninggai seupôt, lheueh Isya keunan lam kubu. Meuninggai lheueh Isya, bèk peukara peukubu. Hana teukubu teungoh malam. Ha, geuh nyan. Peukubu bagah. Sebab pakon? Mayit yang telah berpisah, tubuh yang telah berpisah roh daripada jasad, ketika itu dia sedang ditunggu oleh tempat peristirahatannya, yaitu alam kubur adanya. Ha, geuh nyan. Peubagah-bagah jih, peubagah-bagah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Jadi, Nabi tanyoe lahé bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir masuk waktu subuh dalam keadaan tertelung. Nah, nyang peugah sujud lahé Nabi tanyoe. Kemudian Nabi diambil oleh malaikat Jibril. Kemudian setelah itu Nabi diberikan kepada ibunda Nabi. Kemudian Nabi menyusui selama beberapa hari kepada ibunda Nabi, dan tak lama kemudian Abdul Muttalib sampai. Geujak cok Nabi, geujak mé lam Ka'bah. Geumeudoa Abdul Muttalib untuk keselamatan daripada cucu beliau. Kemudian geupeukeulileng Ka'bah, sarang geubaca lé Abdul Muttalib watèe nyang geupeududoe Nabi peue? "Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulamat thayyibal ardani." Pakon na pakai irama, Teungku? Lôn sulom brôk. Tu nyang pakai irama tu, brôk nak deungoe. Jadi, ini sebenarnya menjadi patok tolak ukur bagi kita ketika tapeududoe aneuk. Bayi yang masih kecil itu ibarat kaset kosong. Akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Maka tameusti seulaweuet tapeududoe aneuk, bèk taparoh aneuk. Keunan taparoh. Keunan. Itu nyang mulai taparoh-paroh aneuk, makanya aneuk teugai maroh tengok. Coba dirubah sedikit. Kan bisa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taudép neuk ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Kan jih? La ilaha illallah. Bungöng lé ulah peukayan Nabi. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan. Tangke bungöng nyan sabe lam dada. Atau, asbahu bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafratihi. Faqaru sula fadla wa ala ahdas subula lidalalatihi. Kon jeuet teupeutôi. Ilôn hana carông nyan, Teungku. Khatib hana carông cit. La ilaha illallah. Hai la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan, nyan. Pi peugah lé inong lôn nyan, nyan tong tu, Teungku. Nyan peugah. Nyan sabe bak, nyan jeuet lôn, jeuet kah? Apa dudoe kah? Nyan, nyan lagi. Nyang jeuet tanyoe. Yang menjadi nanti pelajaran tauhid untuk anak kita di masa yang akan datang. Abang, Bapak, Ibu, tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan kan uri mulod tanyoe nyan pada putri awai tamulai. Jadi, apa namanya, kan uri mulod tanyoe nyoe beujeuet keu jembatan bagi tanyoe untuk bisa bertemu Rasul nantinya di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Surga Firdaus itu untuk para nabi, tapi tak tutup kemungkinan juga umat Nabi bisa berdiri di sana dengan Rasul yang kita cintai. Kemudian, Ibu, Bapak, tuan bandum, sedekah tanyoe, mudah-mudahan kerja tanyoe, mudah-mudahan harta yang kita korbankan untuk Maulid Nabi nyoe, yaitu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pat na kesilapan, kejanggalan, lakèe meu'ah, beri dan meu'ah, kadang silap ulôn marit tuh hati, ulôn lakèe meu'ah. Kai Bapak meu'ah? Ha, wah, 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 wah. Mari doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyaikhina, li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il